Eh, good morning. Morning. Leke efɔ na mia. Mekue. Ah, eh, yɔ ƒe ŋkɔ na mia. Abiu Josephine. Okay, sister Josephine. Eh, leke leke wɔna kɔ le yi. Oh, ayi ŋko. Ah, ele fine. Eh, the health worker. Ah, nya me de kpo kake gba me yia me like be le fine. Eh. Eh, like wɔna kawo yi dzi ke do dzidzɔ na o. Oh, nya even though kura me win awu ɖeka. Eh, me win NTM awu ɖeka. Okay. Okay, ke eh, ke ta dɔm le fi etsɔ alo etsɔ afi bubu va fi. Oh, me tso tegbi kpota. Etso tegbi. Kpota. Ke fia eyina ɖe kpɔ me ɖe. Eh. Ah, yo ke wɔna kawo le dzi le kpɔ me. Oh, everything is cool there. Mm. Ta ke ame yi kɔ le aƒeme yi ke meva ha ɖe nya ka gblɔ na o. Oh, ele ma gbɔ no be tana no va o va enjoy because eh, teƒe ya ele cool. Yo, akpe be ƒonu kple Volta Festival. Okay.